Incwadi ka-Esteri, isahluko sesithathu, iyafundelwa. Emveni kwezo zinto, ukumkani u-Ahasuwerusi wamenza mkhulu uHamani, unyana kaHamedata, umAgagi, wamphakamisa, wasimisa isihlalo sakhe ngaphezulu kwabathetheli bonke ababenaye. Bonke abakhonzi bokumkani ababesesangweni lokumkani babeguqa baqubule kuHamani, kuba wenje njalo ukumkani ukuwisa umthetho ngaye. Ke yena uModekhayi akaguqa akaqubula kuye. Abakhonzi bokumkani ababesesangweni lokumkani bathi kuModekhayi, "Yini na ukuba uwugqithe umthetho wokumkani?" Kwathi ke bakumana ukutsho kuye imihla ngemihla, angaphulaphuli kubo, bamxelela uHamani. Akukhangela ukuba ayakuba na amazwi kaModekhayi, kuba ebebaxelela ukuba yena ungumYuda. Wabona uHamani ukuba uModekhayi akaguqa akaqubuli kuye, wasuka uHamani wazala ngumsindo. Wakucekisa ukuba amse izandla uHamani yedwa, kuba bebebaxelelwe abantu bakuloModekhayi. Wangxamela ke uHamani ukuwatshabalalisa onke amaYuda abebesebukumkanini bonke buka-Ahasuwerusi, abantu bakuloModekhayi. Ngenyanga yokuqala, yinyanga enguNisani ke leyo, ngonyaka we-12 wokumkani u-Ahasuwerusi, kwawiswa iPuri, iqashiso ke elo, phambi kuHamani, imini ngemini, inyanga ngenyanga, yada yaba ye-12, yayinyanga engu-Adari ke leyo. Wathi uHamani kukumkani u-Ahasuwerusi, "Kukho abantu abathile abathe saa, abangene phakathi kwezizwe emazweni onke obukumkani bakho, nemithetho yabo yahlukile kuyabantu bonke. Abayenzi imithetho yokumkani. Akufanelekile kukumkani ukuba yeka. Ukuba kuthe kwalunga kukumkani, makubhalwe batshatyalaliswe. Ndolinganisa ezandleni zabawenzayo lo msebenzi wokumkani 10,000 eetalente zesilivere, ukuba ziziswe ebutyebini bokumkani." Ukumkani wawukhulula umsesane wakhe esandleni sakhe, wawunika uHamani, unyana kaHamedata, umAgagi, umbandezeli wamaYuda. Wathi ukumkani kuHamani, "Uyinikiwe isilivere leyo nabantu abo, makwenziwe kubo ngoko kulungileyo emehlweni akho." Kwabizwa ke ababhali bokumkani ngenyanga yokuqala, ngomhla we-13 kuyo, kwabhalwa ngomthetho wonke kaHamani kwiirhuluneli zokumkani nakumabamba abephethe emazweni ngamazwe, nakubathetheli babantu ngabantu, kumazwe ngamazwe, ngokokubhala kwawo, kubantu ngabantu ngokweentetho zabo. Kwabhalwa egameni lokumkani u-Ahasuwerusi, kwatyinwa ngomsesane wokumkani. Zathunyelwa iincwadi ngezigidimi kumazwe onke okumkani, ukuba kutshatyalaliswe, kubulawe, kusengelwe phantsi onke amaYuda, kuthabathela kumfana kuse kwindoda enkulu, intsana nabafazi, ngamininye, ngamhla we-13 wenyanga ye-12, yinyanga engu-Adari ke leyo. Kuphangwe amaxhoba awo, intetho yencwadi leyo yakuze iwiswe umthetho onke amazwe ngamazwe, yaya yathunyelwa kwizizwe zonke ukuba zihlale ziwulungiselele lo mhla. Izigidimi zaphuma zingxamile ngelizwi lokumkani. Umthetho lowo wawiswa eShushani komkhulu. Ke ukumkani uHamani bahlala phantsi basela, wona umzi waseShushani wadidizela.